APSLC pahai nang mau APSLC pahai nang mau Yai kata cete padi nang mau Yai kata cete padi nang mau Itu Bodilar polling station lo Sake Sucheng constituency angkang lo Siladak itu kehai pon tam mesen lo Sila bangso ke mesen ajok Isi inding ke Ceparong lapen Bodilar angkang long a polling station long tame APSLC asongja pi tumdo Cepaduk nai tumdo alang li tumpen inding ke Ceparong oson lo mana isi a success lo ladak Bodilar polling station lason dak taksi Sucheng ke a constituency pen masin tum japahai det lo asi isi angdeng kicun angdeng busin tum hokpon lo lason dak taksi ladak tamen tum pini nang cetong dun lo lasi pini mesen pen ladak labangso amai tamen tum cetan ponong lo dak Sucheng constituency president dolo bidasing teron ban senglok assistant secretary tum tenison timbung akihai ban senglok lapan kedu ko ladak wrong asar tuman dadak do sila bangso aninga ceprong amai long nilitum buthat lang sol isin nga jetong lo central committee pen dalitum lo antong MP spokesman lang litang jetong dun lo asi ansu se mon ke wangji lang tame nitum mesen pen APSLC pan kapahai pan si nitum pini chethan pon lo lapen Sucheng constituency ke lake non ke wangji lang tame hai pon vekji bosin nitum ning te pon bill court UCC lake congress tum sia bill ke introduce lake ningkan 35 years baga prang pen lo ka introduce congress atu lapen abil ka pasi punon ke chon ker bang ke lake non do bom BJP atum lo kupi podo lake claim gang tu athema RSS atum ke mang ke India ke Hindu Rashtra det sika pinchong ji la RSS to ke mang ajok BJP atum kroidun nang ko BJP anung karjab dun ke lake RSS tum karjab dun matidi asila karjab dun ajok si RSS tum 100 years mission 2025 lon tangte RSS atum 100 years mission latum kepleng lo 100 years kepleng lo formation of the RSS organization lasila so 100 years a mission bangke haro siang bong bangke Hindu Rashtra pinchong unbek nang po besal tum mang sita ke damtang MP election bangke isia failure lo 400 par bu bangke only 250 wet long shot 250 wet long shot ajok BJP atum majority ka wedar la si UCC bangke na anda papas ne det sita la soang bong pen Kapreka State, Gujarat pen cenglo Kapreka State ke bang UCC State pen semar si bang Klembom. Lasi Himanta Biswa Sarma ta pulo Assam will be the third state to implement UCC polang Niger. Lasi UCC amat ke nanglu dun det lo athema ke itu 6 schedule area. 6 schedule lo ngabang ke la central ek puno state ek puno direct ke nanglu dun e porsi la CAA ta itu block on check lo. UCC the non-block check lo. Sita kache plan tu bangke state government cabinet lo bang papas to that. The Assam Healing and Evil Practices Act, Prevention of Evil Practices Act 2024 bang papas et lo. In fact, governor ta bang SN pidun tu et lo. Governor ta bang chedon nun et lo. Omantu pen lo 15 March 2024 pen bangke chedon nun et lo. Lasi lake UCC alarsi la lake campaign pansi bang papas et. Sila so ron bangke nitu chedon dunde APSLC kan bangke ke damtang ningkan ke thom name nitu oppose bom lo lape non ke bangji lang name nil tum yong si MLA MP council yong si ingi lo tangte nil tum ke tok pen government aja kong pen nitu oppose vek lo ke pache withdraw tunang ji pa mane pa scrap tunang bos nitu bom pu Sucheng constituency long Bodilar PS long just met ke damtang MP election hot labang so PS pen kacipahai pon theko labang so ningarong pen pinidak Bodilar PS arat pen an om bet me chura pen nang pula so mai ka dupon pen dak Sucheng constituency mai pen ke cenglo ratun bang pen cenglo kadang dak PS mai ku tun bang kadok we lemang putuk pen cetong long do si ningarong lo dak ana cetong long ke asi mohet ni tum mai long cetan pon ke la hello APSLC asong atum ke claim ke dam hala bang suka cepat du ammo ci tek kon long bom lo la pen la phai ta nang bat kon bom lo la pen la ke bat ti ke bang ke la ke hai jiang tek lo la si kar biang long rat dera pan sa me chuning ri ke la hello ining ki biji alam e thenap ta daga belang ha suri hinira ke sir ke baning kan pen celang dam lo pulotang te aning kan wang si no aphai nang ke bat la pen pining aning kanan bang ke dak Pomosti sirke ba bangke ditum cepahai ponlong lo. Lapen hala
un ede da dem sta me aki ong pen kali konar ni harop popen konar ni suri si pen si ki uni la som siang deng ki uni chot lo la si ni tum ning theklong bangke non la konar na di ma ki uni chot hadak ni tum ko thot chiu ni dam tulong lo la be hadak na phai ke bada che theklong lo la si non amat jong si charju pulotang te ni tum homosti grip ho so se ademan bangke ki haji ang thek bang theklong et lo si non la so dak ni tum mong apor do la si non lan so se dim ka chi phai thuji phan bang ni tum ang thek bang ke non paklang pon chu ko la si karbiang long arara phan ni tum hin pen ta me ka churu kang tung la hello kwan ni la song bong kwan ni ki duk ki sung ka chak nang ta me chak der lo arwi ani char sirap ter lo la si non ke athi ke chlong ko por ke jer su ver lo chong hong chi paning ding bot i pen la non ang rup un et pen non ara e chak ver lo pola chong hong chi paning ding bot i na mu ang deng un det pen ile tum reng dok reng ni ile tum dolong vegji la so ning the pen ile tum e pe so song nong do thip lo nang pusi ele rar phan ning rilo la pen hala la bang so song nong nang cara dun delang abang pula pen abang fi tum han non mat ning ki oi polam mang kali sita phere me po ba athima la bang so song phan ja kong pipi pulo tang te non pinia ni karbiang long alu che theklong lo yo hanang ke ching ma tani tum ning ji bom lo jong si li tum che pang tang ti dak he yang bong tum jong si che pang tang ti pulo tang te mo ani si karbia tu ma si da karbiang long alu ma sa reng soji pu ni tum ha song nang ke ching be ning ji lo pini ke le tum phan no pak nang thu ak kunat ni phan ga pu theng ak e hem cha tai long ma dak phelang pi long ma dak jeng kha long ma la solam kuma ni ma thaun ma kuma si ke chok ma kuma si chok chi ma polam bang kali lang ke cheng si ma thanang mang ko som sin nang ke theng hai ma po ba ni tu ma thanang lang chok che det ku sa ching vai nang ing sai nei polam se lang tu ma thanai jong si ku bi ni chok che chot du khok ko sita tan nona bang ke chok che ga phia lam lo nona bang ke preng ke che hang dun pu preng ke che hang dun ate rom sang ho phan tat pi ni bang ke no pak pen a fu long chor hai la karbiang long arlo pulutang de karbiang long penang tan kopi si itu mana dulu la si la so akisung pen kaci pe jok je phan ke apor ke du ilu apor sini li phiri ni pu gitu la si pe so sia song long nang cara dun de lang atum sistem me matha parsik pen la bang so song phan batai si ka por pi sinang ho batai isian ke kacari aja kong pi sinang la tum kopi klem ma tum chomat sinang puan ke apor nak binangi ni le chuning ri bang ke